slang and proper. Gonna means going to የምንለው ፈረንጆች gonna ይላል። going to የምንለውን gonna ሲያሳጥሩት gonna wanted to I wanted to means wanna wanna say wanna short ሲሆን ነው። I wanna talk to you wanna wanted to ማለት ነው። very good give me የምንለው ደግሞ give me ይሉታል እነሱ give me ነው። I don't know የሚለው ደግሞ donna I don't know I don't know let me ነው። okay very good because ደግሞ cause going to I'm going to the market I'm gonna go shopping I want to talk to you I wanna talk to you wanna very good give me I don't know donna let me because so እንግዲህ እንደዚህ አይነት እንግሊዘኞች አሉ። ፈረንጆች በአሁኑ ሰዓት እንግሊዘኛ እያሳጠሩብን ነው። መባነን አለብን። ሶ ላይክ ሼር ኮፕሊንግ ሪፖስት አድርጉ። ደብሊዲ ስማርት ወንድዬ ነኝ። ባባይ